Tumbenan dia mau bayar sendiri. Eh, kenapa bisik-bisik? Kalau mau bilang, ntar gue bayarin. Enggak, Pok. Makasih, Pok. Lo, Yud? Makasih ya, Mbak. Saya masih kenyang. Kebetulan. Sus, ini mau ketemu Po Oda. Ngapain Bu cari Po Oda, Bu? Iya, dia pesan soto Betawi. Soto Betawi. Sekalian ambilin kertas ya. Yud! Ntar lu ambilin kertas buat Mbak Sasha. Kalian nih, anterin teh buat Pak Hendra. Cepetan! Tehnya, Pak. Terima kasih. Ini kertasnya, Mbak. Makasih. Say, ini kertas bekasnya sekalian dibuang ya. Sampah gue sekalian dong. Punya saya juga. Mas Mail, saya lupa nanya. Tadi yang di toilet bener uangnya Mas Mail. Apaan? Tadi saya nemu uang 100.000 di toilet, Mbak. Duit gue tuh. Gue dari tadi lagi nyariin duit gue yang jatuh di toilet. Tapi saya nemunya di toilet cowok, Mbak. Iya, tadi gue juga mampir ke toilet cowok. Mana duitnya? Diambil Mas Mail. Ah, makanya lain kali kalau nemu duit, kasihin dulu ke gue. Pak, ini notulen rapat yang tadi. Betul kan seperti itu? Iya. Betul. Betul. Kamu memang hebat. Makasih ya. Sama-sama, Pak. Ada lagi, Pak? Iya. Panggilin Gusti. Bapak manggil saya? Ya. Ini salah semua. Perbaiki. 10 menit tidak selesai, awas. Mau ngapain lo? Saya mau buang sampah, Mbak. Ntar aja. Sana lo. Sayuti! Dari mana aja sih lo? Buang sampah kek? Males banget sih jadi orang. Yuk, uang lo. Gue nggak jadi pinjam. Udah buruan ambil. Udah keburu-buru buah pikiran dia. Nih. Gusti, Sasha boleh nanya nggak? Nanya apaan? Kalau ada cowok ngeliatin cewek, begini nih. Kalau melotot itu namanya marah. Bukan marah. Begini nih. Mikir. Bukan mikir. Kalau mikir mah Sasha tahu. Gini, gini. Aduh, pusing deh gue. Sebenarnya lo tuh mau nyontohin siapa sih? Pataka. Pataka. Kalau Pataka bukan gitu. Biasanya gini nih Pataka nih. Bisanya tidur saja. Pusat kamu. Baik, Pak. Yuk, gue yakin pasti Polda ada maunya. Maksud Mas Mael apa toh? Kagak sari-sarinya nih. Dia nyuruh kita istirahat. Duit lu aja kagak jadi dipinjem. Biasanya kalau minjem duit ya maksa. Pas ditagih pasti ngamuk. Mungkin Mbak Odah mulai sadar, Mas. Hah? Orang kayak dia sadar, kagak mungkin. Pokoknya gue yakin pasti ada apa-apanya. Maksudnya Mas Mael apa toh? Buset dah lu. Berat banget sih. Gua ngomong udah dari stadion yang berbusa. Lu masih kagak ngerti juga. Hendra, Siapa? ngapain kamu? Bukannya tadi bapak yang menyuruh saya push up. Kamu pasti mimpi. Makanya, jangan suka tidur di kantor. Push up! Sambalnya jangan banyak-banyak. Oh, kalau bawang goreng boleh. Ya. Iya. Langsung aja diantar ke atas, atas nama Odah. Oke, makasih. Pesan apaan, Pok? Soto Betawi. Pan makan siang udah. Emang kalau gue mau makan lagi nggak boleh? Gue juga. Bukan, lu lihat. Pasti nih, ada apa-apanya. Tumben-tumbenan dia mau bayar sendiri. Kenapa bisik-bisik? Kalau mau bilang, ntar gue bayarin. Enggak, Pok. Makasih, Pok. Lo Yud, Makasih ya, Mbak. Saya masih kenyang. betulan. Sus, ini mau ketemu Poda. Oh, ngapain Bu cari Poda, Bu? Iya, dia pesan soto Betawi. Soto Betawi, iya. Mau ngakalin siapa lagi tuh Poda? Tapi itu bener buat Poda. Ya udah, ikut Ibu. Gusti, tadi kamu kan yang menyuruh saya push up. Enggak. Kamu sengaja kan menirukan gaya Pataka? Jangan udah sembarangan, Pak. Maksudnya nggak gitu. Tadi saya tuh cuma ngasih contoh ke Sasha. Jadi gini. Bisanya tidur saja. Pusat kamu. Gusti! Bisanya menirukan orang saja. Push up kamu! Pok, pesan soto Betawi nggak nih? Iya. Berapa, Bu? Itu buahnya ada di dalam. Oh, iya. Sayuti mana? Iya, Sayuti. Panggil. Cepat. Iya. Panggil. Yud, mana duit yang tadi? Memangnya kenapa, Mbak? Duit gua nggak ada kembaliannya. Mana? Pas ya kembaliannya. Kasih ya, saya permisi. Kasih ya. Iya, Putri. Lo, jongkok. Kenapa, Mbak? Emang saya salah apa? Kan tadi saya udah minjemin. Jongkok! Gara-gara lu bawa tempat sama Pak Hendra, gue hampir malu, tau? Ini uangnya sobek. Itu duit nyampe juga ke Polda. Brengsek. Apa lu bilang? Lu bilang gue brengsek? Jongkok! Jongkok! Lu mau jongkok juga? Di sebelahnya Mas saya boleh kok. Kacau. Nih, empok lu nyuruh gue beli nasi uduk. Mending pakai duit dia. Uangnya, Mas. Buat lo. Yang bener, Mas. Iya, gua kan baik.